Halleluiah. Tua a siangtho i Pasian in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Me. Bek tham lo in ah, tuni tak in ah, hih bang in ah, mate hunte Topan kipansak thei in ah, lasaknate, mate praise and worship mahmah zong Topan hong ompih in ah, lungdam hang bek tham lo in ah, Lai Siangtho kisim ahi zong in ah, Bible study te a kipan mate a vek in ah kicing khin mahmah in ah, Topa hong tonpihna mu i hih man in ah, tua Pasian min i phat masa hi. Hi in ah, tuni tak in ah, siapa in ah, hun hong zang in a cih ciang kei zong mate, aw le ci pah ziau ci mai ni maw, aw le ci pah ziau in ah, thu gen ding cih ciang in ah zong mate, i gen ding zong bel thei tuan kha ngei hiang, ei le ei mah zong tha i lak zel kei a le cihna tawh mate, hong ding hi in ah gen ding dang zong thei tuan lo in ah mate, i gen gen sa hi teng mah zong gen kik in ah mate, tuni tak in ah, thungetna tawh kisai mah zong mate, tua zong hong teel zel ing ci in ah, hong gen nuam ing. In ah i cih ciang in ah, thungetna i cih ciang in ah mate, en i nget zawh, ngen zo pah hang a ci lo in ah mate, a ngen zote nuntakna i muh ciang in ah mate, a gahte i muh ciang in ah mate, ei zong tuate bang in ah, ngen zo leng mate, hih ci bang in ah gah kigah khia ding mate, a kimu ding cih ciang in ah, ei a ding in zong etteh huai tampi tak om ahih man in ah, tua mah mate i nisim nuntakna kisam pen ahih man in ah, tua tawh tha la khawm ni ci in ah hong gen ing. I thulu ding in ah, thungetna i a vangliatna mate, thungetna i a manphatna ci in ah hong teel ing. In ah den ah, praise and worship gen mah bangin mate, hih thungetna tawh kisai ka gen zel mah bangin ah, thu i nget theihna zong pen mate, Pasian hong hehpihna hang bek hi mate. Cihnopna, ei phat hangin ah Pasian a vanglian, a siangtho hi lo in mate, amah a siangtho pa eite pen a phat kha bekte hi hang ci in ah zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah thungetna i cih zong mate, ei nget zawh man hi peuhmah lo in mate, Jesu in ah, singlamteh tungah a zozo hi ci in ah a kiko khit ciangin ah mate, biakinnpi dalna mate, biakinnpi sungah kalaka pen mate, siangtho mun panin siangtho pen munah a kidalna kalaka pen ama thu-in a kiphelkham mate, tua a kiphelkhap hangin ah, tua hangin eite pen Gentile mi, Judah mi, Gentile mi mate, sila ahi lo, numei ahi zong, pasal ahi zong mate, siampi, eite a dingin ah Jesu in siampi mate, siangtho pen munah hong lutsakna hangin ah, tua ama i hong tatna sisan hangin ah mate, hehpihna tokhom ah pen tua kalaka a na kiphelna hangin ah en pen nisim mate, naisim, hunsim, i ut hunhun ah mate, siampi kuamah dang kisam nawn loin mate, eite pen a lut thei ahih manin ah, ei nget zawh man a a kingah hi lo mate, thu i nget cih ciangin ah, nget ding pen nget ding mah hi in ah, ahi hangin ah, i nget theihna zong ama hong hehpihna ahih manin ah, ei le ama kikal ah pen mate, ama hehpihna lianzaw kinken ahihna zong ka lungsim sungah pen tel in ah, bang a le ka tel zah in zong gen thei keng mate, tua ahih manin tua zong hong hawm sawn nuam ing. In ah, thubulphuh Lai Siangtho dingin ah, Late nambat 126 tang 6na. Kapkawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi, lungdamin kikohna tawh buhlawmte pua in hong ciah ding hi. Tak khit ciangin ah, a khat leuleu ah, James laikhak a lian 5 a neu 16b maw. Tua tengah pen, midik thungetna in vanglian a, na lianpi sem zo hi ci mate, hihte gel bulphuh in ah, tuni takin ah kikum khawm nuam hang. I cih mah bangin ah, sawltak sung khawng sim le hang mate, sawltakte nungzuite in pen Pasian in ompih hi, na lamdang bawl uh hi mate, Jesu thu gen in ah, Jesu hong gupna thu gen in ah, amau Pasian in ompih in ah, Kha Siangtho kibua in ah, tua bangin om hi a cih laitak pen amau pen a an nek laitak uh ahi zong, Facebook a et laitak uh khawng uh hi khol lo in mate, thu a nget laitak uh na ci mate. Tua ahih manin ei zong Pasian i ompihna, Pasian vangliatna i muh nop a le pen ei zong tua sawltakte banga thu i ngetnget ding na hi mate. Hih ci om om tawh a kingah hi zo mate. Tua ahih manin ah thungetna pen ei thu um mite a dinga pen a kisam mahmah mate. I kha level pen mate thungetna sungah a khangkhang na hi maw. In ah tua zong gen nuam ing. Tak khit ciangin ah thungetna cih ciangin ah mate, a khiatna amau bata na pian in ah, a hiangin ah tua bata kipianna sungah kei i hoihsak thum mate hong gen nuam ing. A nambat khatna pen, thungetna i cih pen mate, hih bangin ah, tawhkhiatna ci mate, digging ci in ah, tokhia maw, in ah, ta pen lei sung khawng to in ah, ta pen a thak a manpha mu toto, mu toto mate, tua banga thungetna pen na kigen in ah, tua hih ka muh ciangin ah mate, bang phawk ka hiam cih leh Daniel le a lawmte nuntakna pen phawk mahmah ing. Bang hang hiam cih leh Daniel le a lawmteng pen amau pen a mihing nuntakna uh en ni ci leng kumpi nam hi in ah, Amau pen a pil mahmah ci ahi ve, a na vak mahmah, a na vak ngentang teng a kiteel hi in ah, tua mi mawkmawk in zong a kiteelna a pa thei lo mate, amau pen tua lak a pai ahi, amau pen amau i nuntakna in le kisapna om lo ding, siang gen mahmah leng mate, haksatna ei banga mate, haksa kei ci om lo ding. Ahi hang amau pen Pasian na muang mahmah mate, Pasian pen amau Pasian, amau i honpa ahihna amau pen tel ngiat ahih manin nisimin amau pen kizom mate, kisapna om, kisapna om lo ci lo, a Pasian uh pen amau tel ngiat ahih manin ah nisimin amah tawh kizopna hang uh a pen amau a dinga pen mate, hih a thak mate, a thak Pasian hoihna pen mu toto, mu toto in ah amau pen mi li ahih zenzen hangin ah mate, Babylon gambup pen amau pen na kilinglawngsak zo uh hi mate. In ah Babylon gambup in ah amau hanga pen Pasian na theih lawh mate, Pasian vangliatna amau hangin ah na kilang hi mate. Tua ahih manin ah eite zong mate, kisapna om kei e i cih khat veivei ciang i kisap khawng a om ciang thu kingen phadeuh mate. In ah a hoih khat hi leng zong kingen lo din zong kiphasak kha thei mate. Ahi hang amau pen na tua ci het lo in ah, a tua ci mah bang uh a Pasian in amau tungtawn ah mate na lamdang tampi na piangsak hi ci-in ah zong gen nuam ing. Tua khit ciangin a nihna thungetna i cih pen, ken bel hi a, ngetgawpna ci ing hi na maw. Begging maw, thei kha ngei, BEGGING maw, kei i theih dan bel i, bale, tadawng sa khut dong ngente maw, tuate pen tua kicihna khat hi. In ah, cih ciangin ah ngengawp hi mai e maw, lam khat pan den a te bel amau pen, i Pasian pen amau Pasian hi ngiat cih thei, amau zong ka nuntakna hoih ngiat ci ni maw, Daniel te pen. Ahi amau pen tua pen Pasian um ngiat uh hi cia Pasian in amau ompih na lamdang. Hih leuleu cianga pen ngengawp, gentehna bang, kumpi lam khawng ahi zong benefit khawng ahi zong a tuamtuam i nget i siauh ciangin ah zong, i siauh dan khawng zong khial thei. Ahih kei leh ei ngah dingah zong kilawm lo khawng zong a siau na hi thei. Ahi hang en lah ngah nuam veve i cianga mate, ngen veve ci mai ni maw, in ei tawh kilawm lo nangawn ah zong ngen ngam. Tua pen, gentehna bang a tana khansa khawng kicin ki-at mate, Manglai in zong bang kici hiam thei keng in ah. Tua banga ngetgawpna mate, ngetgawpna i cih pen, Topa Jesu leitungah hong om lai-in zong tampi tak Kanaan numeite khawng zong mate, ngengawp hi mai, Pasian a thei tawh a thei lo tawh mate. In ah Judah mi, Gentile mi ci om lo, ngengawp hi mai mate. Tua i ngetgawpna zong ngetna khat hi, Pasian in deih mahmah hi maw. In ah tua pen gentehna bang Jonah nuntakna en lehang Jonah zong, tua ciang i mawhna khawng pan zong kisik kik in ngen kik cih dan maw. Jonah zong Pasian in a sawlna pen lam khat, amah pen a lehlam a pai. Ahi hang Pasian in it ahih manin amah pen na sam kik mate, thu na hilh in ah ngapi gil sungah na tun in, tua teng pan amah zong hong kiko gawp kik mate, hong kiko gawp kik ciangin ah Pasian in amah pen sam kik mate, na letkhan kik hi ci. Tua ahih manin Pasian in ah den a Daniel te bangin i kicing kei zongin mate, a ngen ngen i hi phial zongin Pasian in i nget limlim pen mate, hong deih hi cihna, cih zong mate hih, thungetna a khiatna a kigenna panin a mu thei ing. Tua khit ciangin ah thungetna, a nam khat ka teel leuleu pen bang hiam cih leh Pasian tawh mate lawmta banga holim kumkhawm i cih mate, kici in ah, bang a le thu pen ngen toto, ngen toto le hang Pasian tawh i zia i tong bang kithei mahmah in ah, a tawpna ciang lawmta banga a kiho sen dong a kitung thei mate, ei bel tua ciang tung lo in ah ngen ngen hi mai. In ah ahi hang a taktak a pen tua dong nangawn a kitung thei mate, in ah a tung khawngte zong khat veve ciang ei tung ngei lo i ciang peuh ki-um lo e maw. In ah ahi hang Abraham te khawng bang hi le zong amau Pasian tawh na kilawmta un ah, Abraham Sodom le Gomorrah khua a kihal ding cianga bang mate, Abraham in ah Pasian kiang, midik 50 om leh na hal diam ci. Hal kei ning ci, 40 e le ci, tua banga ci suksuk, ci suksuk in amau pen bangci dia khat le khat pen kiho in ah zi kisit cih zah phial donga mate, amau pen na kihin ni mate, tua donga zong a kitung thei. Tua khit ciangin ah Moses bang hi le zong mate, Israel mite pen thumang lo in ah Pasian in ah a vekin ah vatmai sawm. Ahi hang Moses in ah tua teng vatmai kei inla hehpihna tawh kei min pen nuntakna laibu pan phiat zaw in ci in ah, amau pen tua banga Pasian tawh mate na kiho un ah na hi uh. Ei zong thu ngen ngen leng mate, tua donga a kitung thei mate cih pen, amau nuntakna tungtawn in ah mukhia hang. Tua khit ciangin ah i Topa Jesu mahmah zong mate, thungen mi na hi ngiat in ah mate, amah pen, vantung panin hong pai ahih manin ah vangliatna tawh kidim ding cih banga ei bangin ngaihsun mate, ahi hangin ah mihing zaza ahih manin mate, amah zong Pa kiangah thu na ngen den ahihnate ama tungtawnin kimu in ah, a nasep ding, a kipat ding limlimin zong aman pen ni 40 bang an na tang mate. In ah tua khit ciang a nasep sungin zong, thu na ngen den hi cih pen a Lai Siangtho mun thum khawng mate hong sim nuam ing. Mate a lian 14 a neu 23 ah, Mihonte a ciah khit ciangin thungen dingin mualtung lamah Jesu a paito hi ci. Mate, mualtung lamah thungen dingah Jesu na paito. Mihonte a ciah khit ciangin ci, a cih ciangin ah, tua ma a mihonte pen mate, mohlum nga le ngasa tawn nih tawh mihonte vak in ah, Pasian thu gen in ah, tua khit ciangin ah, a kha an uh vak in ah, a taksa an uh zong a vak khitsak khit ciangin ah, amah pen ciahsak, ama dingah pen na lamdang lianpi a bawl khit ciangah, amah pen mualtung ah paito in thu na ngen mate. In ah, ei bang khat hi leng zong, i vai khat Pasian ap in ah, Pasian in hong zawhpih ahi hangin ah, a nitak khawng ciang zong mate, ei le ei pen, i bang a le, a Pasian mangngilh pai hi lo hang, lungdam koh pak ding khawng ki-awlmawh nawn khol lo in, nitak khat khawng kisuak tasak heu a uh e maw. In ei amah na tuah ci vet lo mate. Aman pen thungetna pen ngeina na zang ngiat, Pasian kiang lungdam na ko ngiat mate, Pasian tawh na kiho ngiat ahihna pen hih teng panin kimu thei hi. Tua khit ciangin ah, Luka a lian 5, a neu 15 pan 16 ah, Jesu thu kithei semsem zawsop a, ama thu a ngai ding le a natna pan damna a ngah nadingun mi tampi tak hong pai uh hi ci. Ahi zongin gamdaihna munah Jesu paikhia in thu a ngen hi ci. Mate, hih tengah zong Jesu thu kithei semsem in ama kiangah pen mi hong pai ziahziah. Ahi hang aman tuate pen, bang a le, i letkhan lo in ah ci mai ni maw. Gamlakah, gamdaihna munah amah pen thu a nget hun tung ahih manin amah pen na pai hi mate. Hih i sim ciangin zong mate, ama kiangah hong paite pen thusia bawl ding hi vel, ama thugen a ngai ding, Pasian thu a ngai ding, natna pana damna a ngah nadingah hong pai cih ciangin ah ama huh ding a ngak mate. Aman zong huh phot le amah pen na hoih a sem ahi ve. Bangci ding hi a, huh phot le kilawm maw. Ahi hang aman Pa tawh a kiho hun cing cih thei ahih manin aman pen na nial in ah mate, Pasian kiangah thungen dingah na pai mate. Tua hi ciah ei zong i nuntakna khat veivei ciangin ah, hih ci mai ni maw, a tawntungah nial ding bel a ci lo, khat veivei ciang lumui khawng mate, a kisam khat veivei ciangin ah, i ki-ana thei e mi khawng maw. In ah Pasian tawh i kizop hun ahih nak leh kuamah zong ana kul lo mate. I kihih kik thei ci mai ni maw. In ah tua pen Topa Jesu mahmah in zong lak hi ci-in ah kei bang hih Lai Siangtho ka sim ciangin ah mukhia ing. Tua khit ciangin ah Luka a lian 6, a neu 12na sungah, ni khat thungen dingin mual tungah Jesu pai a, zan tawntung Pasian kiangah thu ngenin a om hi ci mate. Jesu pen zan tawntunga mual tungah thungen a na om mate. In ah a zing ciangin ah pen aman pen nungzui 12, amah tawh a kithuah ding, na a seppih ding, Pasian na a seppih ding 12 a teel ma zan hi ci-in ah kigen mate. Tua ma sim leng zong om in ah, cihnopna aman pen a nasep ding khat pen na ap ngiat ahihna mate. Ap sitset khol ahihna pen hih Topa Jesu tungtawnin ah kimu thei hi ci-in ah gen nuam ing. Tua khit ciangin ah thu khat leuleu ah, thunget i cih pen i cih mah bangin ah hoih i sak hangin ah kihih zo lo mate, haksa veve ci mai ni maw. In ah baih tuan lo ci ziau ni mate, baih tuan lo in ah ahi hang ah tua pen hih tentan ding hanciam nopna lungsim khensatna pen i neih kul ngiat mate. In ah ka ngah mateng tak kei ning ei i cih a zong i bang a le khensatna i zongin ah lungtang i neih kul mate. Tua khit ciang thu i nget ding ciang i cih mah bangah ze-etna pen hong tam mahmah in ah, khat veivei ciang ei le ei zong kithei lel hang e mate. I ut phat loh ciang zong a dang khawng kihih kiaukiau e maw. I tua bel ei le ei ci ni in ahi hang, gentehna bang khat veivei bang nget sawm takpi le hang, i phone khawng bang lut mate, message khawng bang lut in ah, tua pen hong nawngkaisak om kinken e maw. Tua pen Satan i ze-etna lianpi na hi mate. In ah hih tawh kisai a bang gen nuam ka hiam cih leh, Esau nuntakna en leng zong Esau pen mate, gamlak pan hong ciah in ah, tua pen a gilkial lua, phu khong vei e. Phu khong vei e ciah a gilkial lua. Ciah a naupan meh na huan in ah namtui lua e maw. Tua pen duh lua. A duh lua ciang a, na meh hong hawm in a cih ciang a, na inn luah za nong piak a, nong zuak a le bek hong pe ning ci se e. Ciah mah zong ai ve ci pe ziau mate. Tua mah bangah ei zong i nuntakna, i si i sa deihna mate, i gilkial lua, phamawh kei, tuni hih phot mai ni, tuni hih cih mai ni mate, phamawh kei, zing ciang ci ni cin, i tua cihcih teng tawh pen mate, a taktak a pen ei zong a kitantan na hi mate. Tuni thu ngen nai keng, tuni Pasian aw za nai keng i cih nak leh pen i thupha san ding pen a kisot lai na hi mate. Tua in ah Esau in ah pen a nuntakna, bang a le a inn luah za pen a gilkialna themkhat tawh a zuak mah banga pen a inn luah za pen tansuak takpi hi maw. In ei zong pen mate, tua banga i tansuak pen nak tam lo ding mate. In ah tuni hih cih lel ning, tuni hih cih lel ding i cihna, Sia Jem Pau Pu thugen khat hoih ka sak mahmah khat ah, siksek pa khat in ah, aman nisim in ah siksek den hi ci. Tua leh khatvei aman pen ui khat lei hi ci. A ui lei pen, ama kiangah a om masak ni ahih manin ah a siksek ding kipanin teng ci a sat a leh a ui pen lau lua, tai mang maw. Tua khit cianga sam kik inah tua banga nisima sat kik cianga tawm lau lo zaw deuh, tua banga om toto a tawpna cianga pen ngeina seh lo ta in mate. Siksek a kipat dih cianga a siksekna nuai-a ihmu dih dehden hi ci mate. Tua mah banga ei zong tuni phamawh kei mate. Hih ciangciang phamawh kei e, hih ciangciang ahi ding mah hi e i cihcihna hanga a tawpna cianga tua dena ui banga mawhna sunga mate, a tawpna ciang mawhna sua kidiah inah ei le ei i kitheih nangawn zong ut nawn lo mate. In kitua ci suak thei inah ei tua hih Esau nuntakna mahmah panin zong tha i lak ding mate inah gen nuam ing. Tua khit ciang inah thu i nget ciang inah zong i cih mah bang inah ze-etna pen tam cih taka tam. Ei i kisapna i nget ciang zong thu khat inah Pasian a dinga na lianpi khawng mate i sep sawm ciang inah pen Satan in zong mate Pasian inah leipian ma pek inah kong teelsa hi mate, kong leisa hi ci, na min in hong thei ing a cih mah banga Satan in zong i suah tunga kipan hih pen bang lampi tawh bang ci thanemsak ding ka hiam mate ci-in aman zong na gual diuhdeuh ahi ve. Inah kei nuntakna mate tawmkhat a Pasian i bang le hong sapna ci ding hiam zong tet ding khan le, tawmkhat hong khan leng. Tukum kipat cil pawl inah mate, bang ahi a, dena i cih mah banga thunget tanga zong Facebook zong bel ki-en zel maw. Ahi hang khat veivei ciang Facebook i et ciang zong bel nupite bang bel Pasian thugen ngai kihi kei sam e maw. In tua i ngaihngaiihna pana mate hih numei thum, numei no thum pen mate a kum uh tam nai het lo inah ahi hang Pasian a itna uh le Pasian in a sapna a lawnna pen amau naupang nono hi inah tel inah mate Pasian a dia kipiakkhiatna uh leitung sum le pai pilnate sang ci-in a kipiakkhiatna uh ka muh cianga pen ka lungsim hong lawng ngeungau e, ka lungsim hong lawng ngeungau inah tua pen aw ci-in thupi lua uh sa ngeungeu maw inah tua pen hih bang kei a dinga mission khawng a pai nidang in ahih leh mate, bang a le ei zong gupkhiatna i ngah lam kitel inah i lungdam inah ei hih theih bangmah om kei e ci inah missionary paite khawng thu ngetsak ding, i panpih zawh le panpih ding, Pasian nasemte khawng panpih ding cih ciang mate inah ei pen i tate khawng thu ngetsak ding, pil ding cih dan khawng bek kingaihsun e. Ahi hang tua kipan pen e mate hih leitung i khang khat nuntak a mate ei pen ei a ding tawh buai kei mate in ahi hang hihte ka muh ciangah amau pen Pasian i a lawnna ngah takpi uh ahi ve maw cih pen mate a khentatna uh ka muh ciang thupi sa lua. Kei mahmah zong Pasian in hong lawnna hi inteh mate in kei pen ut gawp e, kei zong kuankhia nuam gawp e. Ahi hanga a ei peuhmah mate koici kuankhiat ding mate, cidam mel lo lai bang a le i kicinna khat zong om lo. Ahi hang bangbang ahi zong ka lungsim ah tua pekpek om e. Om om ahih ciang kha khat kha nih sung bang om om ahih ciang kei zong bangbang ahi zong thu ngen ning ci inah tua pen zingsang tho inah thu ngen den Pasian inah ka tate a ding zong khaicing tuhsak nuam hi inteh maw, tua lampi kei hong hopihna hi inteh ci. Thu ngen in kei zong nuamsa. Tua ciang Pasian in hong pia dinga zong kilamen. Ahi hanga thu hoih i nget cianga ci mai ni maw, ze-etna pen khauh ka cihnopna mate inah ka nuntakna pen mate ze-etna khat hong lut inah tua ze-etna in pen ka pumpi ka lungsim teng a veka pen hong zen dikdek e maw, lak theih ding om vet lo. Hong zen dikdek, suakta ding ka cih hang suakta zo vet lo mate. Inah tua pen bangci ding hia, Pasian in tua ka lungnopna, ka lungsim sungah ka thungetna ka mangngilh dinga mate Satan in a langkhat panin ah hong bawl ahihna ken zong tel inah, Efesa sung khawng ahih leh bang na ci hiam cih leh eite do pen mate mihing hi lo inah a kimu thei lo mate khuamial a ukte a do hi hang a cih mah banga mate, ei i nuntakna pen na lianpi sem ni mate Pasian a dinga thu i nget ciangin ah, Satan in zong a langkhat ah a khauh semsem, nisimin Topa tuang pian tuang pian i cihte khawng aman awlmawh lo mate. In ahi hangin ah tua lo ahi mate Pasian minthan nadinga i nget takpi a le pen, i lunggulh takpi a le pen Satan in zong a langkhat ah khauh mahmah hi cih pen kei nuntakna mu ing mate. Tua ahih manin kei zong tua ka hawikhatna panin suakta nuam ka hih manin ah, siapan zong hun hong zang in a cih ciang kei zong aw hih pen ka suahtak nading lam khat hi ci thu zong ngen mah ing maw. Ahi hang nai 20 le nai 4 sung suakta zo tuan lo. Ahi hang hih bangah thu khawng ka nget ciang tun pen za a za kei le kei suakta kik ta ci mai ni maw. Inah ka cihnopna hih thugen siamte khat in bang na ci hiam cih leh Pasian geelnate a zawhgawp theih nadingin Satan in zong a geelnate gual diudeu hi ci. Haksatna tawh na kimah dai hong kai ding hi ci mate. Tua bangah na gen inah Daniel nuntakna zong en lehang amah zong mate thu ngen inah antang inah thu ngen inah amah pen Pasian in den a i cih mah banga a pilna a siamnate Pasian piakna thei inah Pasian piak ahih lam thei inah Pasian a zon det ciang inah amah pen a lawmte lak ah zong amah pen Pasian in mangmuhna khawng amah pen na mukholhsak mate. Inah amah pen a bangci de thupha na ngah deuh ci ni maw. In tua thu a ngetna zong mate thungetna i cih khawng pen a baih hi tuan lo mate, Pasian ompihna ngah cihna a baih hauhau hi tuan lo in, mangmuhna a muhna bang mate a tha zaw lua ci mate, a tha zaw lua tang zo vet lo in ah bang ahi a, Persia i a len mate kha gilo ten kei hong nial hi mate. In a hiang amah pen a cih nading thei lo zaw dikdek in om a hiang in ah, kei hong huh ding ahi mate. Vantungmi thupi ahi Michael hong pai in ah a vekin hong dosak hi ci mate. Tua ahih manin ah, thu khawng i nget ciangin ah zong mate, bang a le ze-etna tamin i lungkia thei a hiang ei pen tua tawh kitawp pahpah mate a hiang tua tawh tawp lo in ah i phutsuak zawhna nak a le pen ei pen na lianpi a sem ding a Pasian in mate ei mi mawkmawk ci lo in ah mi khempeuh hong zang thei hi ci in ah zong, kei nuntakna i zong in ah Daniel nuntakna tungtawn in ah thalakna hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, thungen, thu, tuate kantan zo in ah thu i nget nak a le pen mate Pasian in ah mi tawh kibang lo mate thuphate pen hong pia takpi ding hi ci in ah zong a gen phapha nuam ing. Bang hang hiam cih leh tua bangin ah thu a ngen den ahi Daniel zong Pasian in mate humpi thawng sung panin ah amah pen na honkhia hi mate. Humpi thawng sung panin na honkhia in ah amah pen ni khat in ah thumvei thu ngen ci mate. Ni khat in ah thumvei thu ngen den in a thunget lam zong mi khempeuh in thei mate. Kumpipa nangawnin zong na thei in ah tua khit ciangin ah a hiangin ah thukhunna pen kinial thei lo ahih manin ah amah pen kilehhek in ah humpi thawng sungah a kikhiat ciangin ah, kumpipa zong dah mahmah mate. A hiangin ah, aman pen ama thu tawh honkhia thei lo mate. A hiangin ah zingsang tungin ah kumpipa va pai in ah Daniel a lian 6 a neu 20 nang sim nuam ing. Humpi nelkai kikhumna a tun dektak laitakin awling kawmin Daniel a nungta Pasian nasempa, thuman takin na biak tawntung na Pasian in humpi nelkai kam sung panin a hong honkhia thei hiam ci-in a kiko hi ci mate. Hih tengah kumpipa Kurai nangawnin zong mate, hih Daniel pen a biak Pasian in hon inteh cih aman na um mawk ahi ve mate. In ah si kenteh hon inteh cih pen aman Pasian vangliatna kumpipa nangawnin zong na um hi mate. Tua ahih manin thungen ngen khat nuntakna pen mate, vangliatna pen om takpi ahihna mate. Ei zong i thungetnate zaza i ngah nai lohna pen i nget zawh takpi nai lohna zong hi thei ding hi mate. Om tak, hih Daniel humpi i cih ciangin ah mate, Late namba 34 tang 10na khawng zong humpi nelkai khang lai pen, kisapna le gilkialna thuak ding hi ci. Humpi i cih ciangin ah a gilkial phadeuh gan hi ngai ve. Mi a ne tum mate, a gilkial den mate, a hawk thei humpi nelkai bangin kua mi ka ne ding hiam ci mate. Tua zah dongah Satan nangawn humpi tawh na kiciam, na kigenteh mate. In ah a hiang tua humpi a gilkial mahmahte nangawn hi kam pen mate, Pasian in na humsak in ah Daniel in ah bang na ci dawn hiam cih leh, Daniel in, kumpipa aw, sauveipi in hong ta in, Pasian in a vantungmi hong sawl a, ka liam loh nadingin humpi nelkaite kam a humcipsak hi ci mate. In ah i nuntakna ei zong mate, Pasian muangin a thu ngen takpi le hang, Daniel zong humpite nangawnin, a gilkial mahmah humpi nangawnin mate, ne lo in ah a om pen, ei zong i haksatna panin ah Pasian in ah pen hong honkhia zo lo dingah amah pen zawngkhal het lo hi ci-in ah zong hih Daniel tungtawnin ah mu hang mate. Bang hang hiam cih leh, min thugen siamte na gen ciamin ah Daniel in pen an na tang den ahih manin mate, ama omna kim teng pen mate, a huih pen kilamdang in ah mate, Pasian in ah zong hih humpite nangawn zong an tangsak hi ci ahi ve mate. In ah tua ahih manin ah hih Daniel tungtawn khat veivei ciangin ah ei zong mate, ei Pasian thu i nget loh lam kilangsa ing khat veivei ciangin ah mate. In ah, hih Daniel nangawn mate, humpi a gilkial mahmah humpi nangawn hi a kam a humcipsak thei pa in ah eite i haksatna, eite launate panin zong hong honkhia thei mahmah ding hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah thu ngen ni i kicih pen mate, mi, Pasian a ding hi lo, ei a ding mah hi mate. Tua ahih manin ah, i vekpi in ah hanciam ni ci-in ah, khatvei hong gen kik nuam lai ing ei. Tua khit ciangin ah a tawpna minute 5, minute 10 khawng ci lai ni. Nute in ah mate, tate a dingin ah thungetsak ni cih tawh, tha hong pia nuam ing. Bang hang hiam cih leh naupangte pen hong khangto in ah mate, a tuamtuam pattahna tuamtuam zong om mah ei, a hiang tuate bang kei bang ka kisiam vet lo mate, a hiangin ah ei i hih theih pen thungetsakna bek hi mate. Hoihtakin kipan ta in ah hoihtakin thu hong kingetsak tate pen hong khangto hauhau mate. Ei pen bel a thu pen ngetsak cih taka ngetsak in a hiang a tai pen tai cih taka tai e maw. In ah tua pen khat veivei ciang kei zong bang bel kisuang zizen e maw. Kisuang zizen in ah thugentehna khat ka zak ngei pen, tua dan a pawlpi khat om in ah amau zong upna tawh hi ngiat, thungetna tawh hi ngiat e. Tua pen biakinn lam ding a kipan in ah tua pen upna tawh hi ngiat, thungetna tawh hi ngiat ahih mana amau pen a foundation te koih zihziah ta, bilat mih khawng koih hang, a bilat mih khawng uh pen tawm lua mahmah hi ci. Tua cianga a kima ten amau bang a le upna tawh ci uh hang piangsa lo e maw, piangsa lo e ci amau pen na thunget uh khiam unla, na bilat mih uh khan un a cih dan mah mate. Ei zong i tate pen deihsak lua e, nisim a Topa ci, ka tate ci, kisuan huai liang e maw, thungetsak. A hiang a la taitai e, i aw khauhkhauh e cianga i pasalte khawng bangin thu na ngetsak hoih mah a hiang, na thunget bang khiam phial in na aw zong khiam in. A hiang a hi zo tuan lo hi cianga ve ei i tat nai pen thungetsak ding a ci mai kai ve, tua pen Pasian in a hong uh veve ding ci mai ni maw. In a bang le aw nem le aw nem lo bel a gamtatna khat un bel saisa min ci a hiang Pasian in ei a te zong thungetsaksak peuh leng i siam lo hang hong nusiasak tuan lo ding ci a gen nuam hi ngei. In a hih nute in tate a thungetsakna mate, thupiang khat pen 1820 lai a thupiang hi na, tua lai in a Peter Ridley a kici mi khat om hi ci. Tuate pen amau pen England gam mi hi na, England a om hi na, nuntak khuasakna mate a haksatna hanga amau pen England gam panin a Australia gam bel dingin a hong pai hi ci. Tua hong paina pen mate, vanlengte, mawtawte om nai lo ahih manin a tembaw tawh kipai hi ci. Tembaw tawh kipaina pen, tembaw pen zekai cih taka zekai mate, gam khat le gam khat hi lai ahih manin a, a kha a kum banga kipai hi ci. Tua le amah zong a nu kiangah va pai ning ci, amah zong aw le ci, va pai o ci. Tua khit ciangin a, amah pen a tembaw tuannate pen bang a le kisia pahpah ci, a tembaw pen kisia kha khat khualzin in a kisia, tua le mi tampi tak zong si. Ahi hangin amah pen a nun thu ngetsak den mate, Topa ka tapa na kemin cidamin a na tungsakin mate, kei tawh zong cidamin hong kimusakin ci. Kiho nading zong om tuan lo, ahi aman pen upna tawh thu ngetsak den hi ci. Tua khit ciangin a tua thu ngetsakna bangin a tapa pen tua tembaw te panin a mate, a kihotkhiatna amah pen a sih ma kihon kha kiaukiau hi ci. Mi pen hon khat si, hon khat kihon kha, amah pen tua banga tembaw kihonkhia pato den, pato denin a tawpna cianga amah pen tembaw siatna li vei vilvel tuakin a, a ngana tembaw hi mate, the City of Leith a cih tembaw khatin amah pen honkhia in a, tua pen tua kipan pen tembaw sia nawn lo ci ni maw. In a cinopna a nu in a pen tua khit a sawt lo deuh a zong a nu in a pen a tapa pen phawk lua ahih manin amah zong a tapa delh dia pai hi ci. A tapa delh dia pai ciang hi na amah pen a nu bel tembaw khawng kisia lo hi na, tua the City of Leith a cih tembaw a nu zong a nu ung tuanna tembaw pen na hi mate, na hi na. Ta pen amah pen tembaw tungah khua khawng dam ahih manin a khuahun kilai mah, a nu pen teek tai manin a cina siavuanten khoi den mate. In ahi amah pen Topa ka tapa tawh kimu lo in hong sisak ken ci ngiat e maw. Tua khit cianga siavuante kiang zong ka tapa tawh kimu nuam ing, kimu lo a si lo ding hing ci kei e. Tua teng pana amah pen lah a cina kei, tua banga om hi na. Tua cia siavuanten zong hih dana khuadak kawikawi hunah bangbang ahi zong mate, a tapa mu le zong bang a ci mai tam, a dam tam, ahih kei le zong bang khat peuhpeuh ahi tam mate, amah pen a nuntakna zong hehpih huai ta cih bang ahi phial zong amau ngaihsun hi na. A khuadak kawikawi ua le tua Peter Ridley a cih pen mu uh na, mi nupi khat pen maw, a cina lua hi, hih tembaw hong tuang khat pen mate. Hi na ka tapa tawh kimu lo in la si kei ning ci kei ahih manin a, a thungetna zong a tangtun a tapa hong kineih in ci mai e maw. A cih ciang amau zong aw ci, amah zong a kineih ding a pai a le kineih kul lo a nu na hi mate. Tua ahih manin a nute thungetna pen mate, bangzah ta in a vanglian hiam mate, bangzah ta in a vanglian phadeuh hiam cih le, i tate pen i deihsak dan bel mate, kideihsak mahmah, full mahmah mate. Tua i tate i veina, i deihsakna zahzah zong khamangthangte khawng vei leng bel a kingah ngiat ding ahi ve. Ina ei bel ngen ni a cih ciang ngen, amau Pasian thei nai lo a cih a bel deihsak mah hang e maw, tawm ngen. Ahi hang i deihsakna pen full mahmah le pen kingah deuh ka cihna maw. Ina bang hang hiam cih leh upna tawh nasiatakin thungetna in leitung bup a kikhinsak pen khut tang ina khin thei hi ci mate. Upna tawh thu a kinget ciang ina a vanglian Pasian khut pen mate na kikhin hi ci. Bang kini a kikhin hiam cih leh tang lo a om thei lo mate, thupha pe nuam cihna a thugen siamten na gen hi mate. Tua khit ciang ina Hannah ina Samuel pen mate Pasian kiangah a kamciam bang ina siampi Eli kiangah nawi tawh a kikhen ciang ina, kum 3 a phak ciang ina paisak ina amau pen kum khatin khat vei mate tua a tapate kiang thungen ding, biakpiakna pe dingin a pai ciang ina puan khat ta puak den hi ci. Tua puan khat ta a puak pen Lai Siangtho zong kigelh mate. Ina hih tengah Pasian mizat khatin bang na ci gen hiam cih leh tua Hannah in tua a puan pen mate, kum khat a khat vei, kum khat a khat a puak pen a gat ciang ina mate, a khauzangte pen a siamlawng sungah siam tawh gat hi in ah, a siamlawng sungah zang khat a thun simin thu khat vei ngetsak hi ci. Ci a dang zang khat, zang khat khit zang khat mate thu ngetngetsak hi mai mate in ah, tua bangin ah ngetsakna hangin mate a tapa pen neu mahmah hi mah ta se le mate Pasian biakinnpi sung a khangto in ah siampi Eli tapa ahi tapate in ahih leh a pa uh zong zahtak lo, Pasian zong zahtak lo mate. Ahi hang aman tuate nung na zui lo in ah mate Pasian mizat muanhuai mate Pasian zahtak hong suak hi ci. Tua mah bangin ah ei nute in zong mate, kei bang hi leh den a ka cih mah bangah mission ka veina pen ka tate a dinga ngetsak ngiat ding mate. In ah Pasian in kei a dinga, bang a le veina hong piak ahih manin ah tua pen thupi pen hi hong ci leng zong mi khempeuh a din khial ding ka hih manin maw. In ah ei ka cihnopna, ei nuntakna ah a hoih i sep khak loh khempeuh amau a hoih a a sep nading uh a ngetsak ngiat ding hi hang maw ci in ah nute pen tuni in ah mate tha kipia nuam ngiat hang mate. Kei zong ka gengen hangin ka nget kei le kei a ngah lo ding ziau maw. In a ngah a gente in ngah ngiat ding hi ci in ah, tua khit ciangin ah khamangthang a dingin zong thu ngetsak ngiat ni. Leitung khang khat hi i nuntak maw. Khang khat hi, khang nih nungta lo ding hi hang mate. Lei nidangin ahih leh ei bel sum le pai haksa i manin ah hi USA kizuan mate. In ah ei khang hun in ah kizuan in ah, ahi hangin tun ei pen mate tua tengah a nuamsa lo mahmah i hih loh hangin ah mate kihampha mahmah i hih manin mate i tate khangah pen mate pilna zong thupi mah, siamna zong thupi mah. Ahi hangin ah tuate a sin kawmkawm un ah Pasian lawnna ngah ngiat in ah mate ei i makaih le ei i sap khawng tawh mate kei bang hi leh a ngap lo ci mai nei, tun bel neu lai uh ei cia amau i thung mang lai maw. In kei bang hi leh siam lo kai cianga ut lo e a gol uh ciang amau hong sam ding ut zaw e maw, kikhop ding cih khawng. A tua dong nangawn ah mate tua kipanin ah ap ni mate i gapna ka le Pasian in ah pen mate eite pen ei bang peuh thungetna mate i thubulphuh Lai Siangtho ah, midik thungetna in ah vang nei in na lianpi sem zaw i cih mah bangin ah ap den peuh le hang mate Pasian in ah ei khang ai kei zaw i tu khang i ta khang ah mate Pasian in pen na hoih na lianpi a sem dingin ah eite pen i thungetnate hong za ding hi ci in ah, hong gen nuam ing. Bek tham lo in ah i thubulphuh Lai Siangtho kap kawmin kuankhiat a tuh ding khaici a pua mi lungdamin kikona tawh buhlom pua in hong ciah ding hi a cih mah bangin mate kap kawma i kuankhiatna i tuh khaicite pen Topan buhlomte hong atsak in ah mate leitungah zong hong musak in ah mate bek tham lo in ah khamangthang dingah i kikohnate i lunggulhnate Topan vantungah a gah hong atsak ding hi ci in ah kihanthawn nuam hang. Lungdam mahmah. Lungdam mahmah.